Short speech, Sia Suan Kup, Reverend Doctor Suan Za Kup i sam ding a, amah i muak nadingin ah mipi khempeuh ding ni. Halleluiah. UPC te in ah mipil tampi tak i nei a, mipil masasa in ah pen a kam gen khempeuh pen ka khitui lungdamna hong luangsak hi. Nung mahmah in ah Siama e nam pai in ah a pil penpente na leng thu ngen tak ciangin ah lam ding, Pasian min phat loh ding ngal hong gen lo hi. Sia Suan Kup en un, PhD hi in ah lam lo a om ngei lo hi. Nipi nisim lam in ah pilna a masa penpen, PhD a masa penpen lam hat ahih leh ei a nungzuite dong bangzah ta lam lai leng mipil bangzah ta hong khang lai ding hiam? Halleluiah. Tu-in ah ama i kam gen ding thu le la khempeuh Topa Jesu i Pasian in zatsak ta hen. Aman tu-in ci masiah tu lo ding hi hang. Halleluiah. I vekin ah tuni lungdam hi. 2018, 2019, kum khat sung tawntung PYD Day kalvalh in ah kum khat sung tawntung i Topa i Pasian in hong ompihna hangin Topa min i phat hi. 2019 sungin ah PYD te in ah thubulphuh kinei in ah Peter masa a lian 1 a neu 15na hong sim ning. Peter masa a lian 1 a neu 15na. Note a hong sampa a siangtho ahih mah bangin note zong na gamtatna khempeuh ah na siangtho un. I Lai Siangtho simna Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Pasian in ah mihing a bawl masak penpen Adam le Eve hi a, khangno in bawl hi. A thahat mahmah dingin bawl in ah Pasian min phat a zawm ngei lo dingin bawl in ah Pasian thuman nuam a sa tawntung ding, Pasian deihna banga a kalsuan tawntung dingin ah a hat mahmah dingin ah Pasian in ama mi thahat khangno Adam le Eve bawl in ah, tua bek tham lo in ah Pasian sungah i nuntak nak le ama sungah a thahat tawntung ding Topa'n a tate hong bawl hi. Topa minthanna tang ta hen. Piangthak lo khat a pianthak a le a pianthak cil ni pen Adam le Eve a bawl ni lian mah tawh kibang in ah a hat dingin, ama sungah a hat dingin ah Pasian in bawl a, Pasian in ah ama mi siangthote pen kivakna nam khat a tawm penpen, nam khat beek nei lo cih bang om lo in ah Pasian in bawl in ah tua pen Kha Siangtho letsong kici a. Mi piangthak khat ahih limlim nak le Kha Siangtho letsong nei lo cih bang om lo hi. Tua ahih man hih lai mun sana Pasian mi siangtho a tukhawm eite khempeuh in ah Pasian minthanna ding, Pasian gamzeina dingin ah kivakna nam khat ciat vive a tawm pen nei hi hang cih tua ka gen masa nuam hi. Topa minthanna tang ta hen. I thuppih mite bangmah a gina lo a i muh ngeingei leh a mute khelhna hi zaw hi. Pasian in ama mi siangthote pen ama i letsong tawh pia hi cih tua ka gen nuam hi. ZPC PYD Day ahih manin ah, ZPC khangnote bulphuh in ah tawm khat hong gen nuam ing. Tukum thubulphuh Holy in all conduct. Na hihna khempeuh ah siangtho in cihna tawh kizui in ah i khangnote a thupitna pawlkhat gen nuam ing. A diakdiak in ah i nungak note, i nungakte pawl dang tawh tehkak in ah hong gen ning in ah tehkak thugen ni ding in ah zong gen ni in ah. Hih cin en tek le uh cin kikhopna sungah dena lasa hong dingte zong, action hong piahte zong in ah i nungak note sam tom khat zong om lo ding hi. Sam kimet, sam san gawp cih om het lo ding hi. A sam uh tawh Pasian hong zahtak i khangnote tungah i lungdam kohna in Topa min khutbetna tawh pahtawi ni. Samsau bek tham lo in ah lukhum pakhuk zong bel thei mahmah uh hi. Tua pen nakpi takin ah PYD Day, tuni in ah PYD Day i thupitna khangno hihna i thupitna sungah ka gen nuam a, lukhumpak khuk ding a kipattah lo UPC sungah zong om mah hi. Mangkangte sungah. Ahi zongin ah i pawlpi pen lukhumpak khuk tawh kipattah ahih manin ah i pawlpi kimakaihna Pasian i zahtakna hih bangin ah samsausak a, lukhu i khukte pen nakpi takin etlawm hi. Dena sutno cih mah bangin ah Siama Ena, Doctor Ena pen mipil bek hi loin ah Pu Buai, Zebra Buai i tanu bek hi loin ah Pasian zahtak mahmah in ah a samsausak den in ah ama kizepna pen na na en le uh cin. YouTube ah na na en kei uh a, hih tengah hun hong zatna ahi zongin ah hun pia hun a zatna khempeuh ah puan pen ngawngbak silh ngeingei lo ahi ve. Ngawngbak a silh ngei lo banah ama dial neu khat ama bel hih tengah khuh in ah khuh den hamtang ahi ve. Khuh den hamtang in ah kei bang ka et ciangah mipil ding zong kilawmsa, tua khit tak ciangah Pasian a zahtakna zong kilawm in ah, gentehna numeite bang a ngawngbak a zong bak lo ahi zong kihih lel ve maw. Siama Ena pen kumpi za a tut ma pek a nidang a kikhop cil lai pek a, kei muh cil lai pek tua dan a kizem den ahi ve. I nikten puansilh, i gamtat luhekna ah zong siangtho a Topa zahtak dingin ah Topa in hong deih a, hih ci bangin ah i mite sungah etteh ding mi hong pia, Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Pasian a zahtak mahmah a diakdiak numeite gen phot ning ei. Suaikhi tampi tak tawh kizem lo uh hi. Suaikhi ok lo khol lo kuaman. UPCI khawmpi khawng a na na mi en le uh cin. Suaikhi ok gawp, bengbah, tua tak ciang zungbuh bulh zeu, bulh tampi tak bulh cihte zongin ah tau, suaikhi tau tampi tak bulh cih muh ding om lo hi. Ahi hang kizem dante uh pen sensang thei mahmah in ah makeup a zang lo hi lo mate. A hoih ciang khat zangin a hoih tak kizem in ah, tuate zong eite a ding ah i diakdiak, a diakdiak in ah i khangnote ka et tak ciangin ah a khengval a kizem om lo in ah Pasian zahtakte hi cih ka muh manin zong Topa hoihna ka gen a, tuni PYD Day ni-in zong tuate tangko ding kilawmsa ka hih manin ah a diakdiak in ah pulpit tunga biakinn sunga kizep kipuah dan, pasalte bel mun khempeuh ah suit khawng kilei thei ziau in, numeite bang Zion tanu i hihna a kilang thei ding a kizepna hoih, numeite, nungakte bel nungak bang, nungak a hoih thei pen a, a kizep theih nadingin ah sai pen, fashion store pen koi a hoih penpen hiam cih leh UPCI conference sim hamtang un. Tua tengah numeite kizep kipuah dingin ah fashion store om ngiat in ah, tua pen nakpi takin ah i kizep dan, i kipuah dan ding puan hoih mahmah, a sensang, a tam man i lei zong a tam man om ding hi, a tawm man i lei nop zong a tawm man om ding hi. Kizep kipuahna, i hihna khempeuh Pasian minthansak ding kilawmte sung panin ah Walmart khawng ahi zongin ah, Macy's store khawng ahi zongin ah, sai tuamtuam ah kizep kipuahna lei ding haksa mahmah, a hang lei ding a baih mahmah biakna puan pen UPCI conference tuamtuamte sim lehang kizep kipuahna pen nakpi takin zuak uh hi cih tua zong kong tangko nuam hi. Pasalte mahmah zong thupi ka sa a, a diakdiak in ah i khangno pasalte gentehna in ah kiak met ding in ah, tua tawh fan zong ding ci ahi zong, tua tawh ciang biakinn kiak met ding ci ahi zongin ah, na khat peuhpeuh ah biakinn, pawlpi in nasepna ahi zongin, khangnote hanciamna tawh nasepna ding om a leh, a diakdiak in ah i khangnote pasalte kuamah pau peng het lo in ah, pau bang het lo in ah, pawlpi le khangno a dingin ah nasem khawm i khangnote i muh manin ah Pasian hehpihna i phat kik hi. Topa minthanna tang ta hen. Leitung sia mahmah in ah, leitung in ah Pasian i upna ding pan a hong gamla hong paipih in ah, leitung gualnopna hong paipih in ah, siatna hong paipih in ah, upna i kiam semsemte na ding leitung hong paipih in ah, Pasian thuppih mite it semsemna ding panin ah hong khaktan in ah, itna tawm semsem lamah leitung hong paipih phial mah ta se leh, hih Pasian min phat nuamsa a, Zion tanu tapa kikholh nuamsa a, biakinn a pai den khangnote pen leitung khangno tuamtuamte tawh kibang lo ding hi cih pen hangsan takin ka gen nuam hi. Topa in minthanna tang ta hen. Halleluiah. Sangkahna mi tampi tak sia om hi, high school a sia tampi tak om hi, college a sia tampi tak om hi. Bang hang hiam cih leh a college a sia hi lo, a high school a sia hi lo in, a tamzaw leitung pen sia ahih manin ah, secularism ci-in ah leitung paizia in ah, nakpi takpi ngiazia ahi zongin, i nasepna ahi zongin, na khat peuhpeuh hong luan mu phial mah ta se leh, Hih sawltakte upna um a, situi kha um a, siangtho nuntakna nei a, biakinn pai nuamsa, Pasian min phat a zakta ngei lo khangnote pen leitung siatna in zo ngei lo ding ci ka gen ngam hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. I khangnote sungah laphuah siamte Topa in hong pia in ah, Nipi ni sima praise and worship late sensang thei mahmah hi ve. Mangkangte nangawn in zong tuhun a sakte uh hi. Sensang thei mahmah. Ei khangnote i lalet zong tampi tak om hi. Tua ahih manin ah Topa in i khangnote thupha hong piaksak a, music lam ahi zongin ah, media lam ahi zongin ah, kizep kipuah dan ahi zongin ah, pilna lam ahi zongin ah, hih Zionte i kikholhna lamtual ah a lam ngiat khangnote pen nuai kiat cih bang om ngei lo ding a, sangkah semsem ding. Halleluiah. Kikhop hun sim a khitui liang luangzah dongah ka lungsim hong zo mahmah Pasian min phatna kei hong zo penpen kua hiam cih leh ei kikhopna sungah zong, thungetna hong gen ngei in ah, Upa Kam Ngaih. Ka lungsim hong zo penpen gige ve. Ei teng leh ka kum tam pen kha ding hi, kum 70 val khin kha ding hi. I late bang mansa thei het lo ding kha ding ahi ve, la thak tam mahmah, kei nangawn in zong ka theih loh hon khat om. Praise and worship kipan in ding ni, cin kidingto, mipi kidingto in ah, lamna hong kian, lam sung hi ta leh lam khit a ciang a la khat veivei dawng saupipi hong sakpih thei lai uh mate amau. Amau nuamsa i ciang a hong sakpihpih tam i cih phial zah khop a ei la ukte nangawn zong i feel hun mang om ahi ve. Upa Kam Ngaih pen ding suak den, tu ngei vet lo, a lungsim a khutte beng in ah Pasian min phat den. Ei teng lakah kum tam penpen nangawn zong Pasian min phat cimtak thei lo pen khangte tuni in ah kipan Pasian min phat nuamsa semsem ding. Halleluiah. Halleluiah. Pasian min i phat laiteng pen i vision pen kiam ngei lo hi. Pasian min i phat zawh laiteng siate upate i pawlpi itna lamah Topa in hong behlapsak semsem hi. Halleluiah. Kei pen ka gen tawntung bang hiam cih leh praise and worship, Pasian min phatna za om ngei lo, degree om ngei lo. Senior pen ka hih zongin, degree sang pen ka hih a, a hai pen a pil pen ka hih zongin ah, Pasian min phatna limlim ah mi khempeuh kibang hi. Za om lo hi. Topa min phatna pen husang thei khempeuh Topa min phat ding, khut nei khempeuh Topa min phat ding, lei nem lei nei khempeuh Topa phat ding ci ahih manin ah, i nuntakna i hun khempeuh tawh Topa mai siangtho takin ah ama min phatin, i nuntak i kizep kipuahnate tawh siangtho taka kalsuan dingin ah Topa in a thakin ah mimal khat ciat le i khangnote diakin thupha hong piaksak ta in ka lungdam.